Este cal maga particular tiempo para manlaga. Na un olla, pone kita con el un taza de jugo de piña, un media taza de tauyu, 3 cucharas de dark soy sauce, 4 dientes de ajos, 2 pedazos de cebollón, un media taza de panocha, un pedazo de canela, 3 pedazos de laurel, un cucharita clavo de comer, un pedazo de anís, un cucharita de pimienta polvo. Mezcla en buenamente. Aumenta agua hasta puede hacer sumir con el carne. Pone kita con el 1,5 kilo de pierna de puerco. Asegura na sumido kayo el carne. Así hirve con este por 2 horas. Mientras tanto, te espera kita con el endulzado kapakusi, sa kita el garnish. Maduro ya. Na un karahay, pone kita con piña y azúcar. Después, carameliza con este. Este opcional. Pone poquito de rum para mandiglaze y dale smoky notes con el piña. Now we need to cook it. Kevin buracho de atún piña. Ahora probar kita si cocido el de atún endulzado. Wow, smells like Christmas. Uy, bien blando. Fork tender todo. Si te pensa ustedes akalya, ipakita ka ba? Ara man reduce kita con el sauce. Amo ka final touch del de atún endulzado chabacano. Ara man plate siya kita. Por fin, pwede kita probar el de atún endulzado de puerco. Bien blando. Este cal maga particular tiempo para manlaga. Pasensya ya. Pasensya ya ulit. Dimiyo lang ste. Nya, kumaya kita.